Sup guys, kali ini bersama motovlogger Sumatera. Gue mau jalan-jalan sore gitu, mengitari seputaran kota tepi. Ini dia namanya Sanjay Dut. Dia orangnya ya bisa dibilang gokil juga ya. Ada kelainan gitu ya kan. Hati-hati yang punya sempak di kampung Pamela, karena Sanjay Dut ini kebiasaannya mencuri sempak. Sempak nenek-nenek pun digilingnya. Ini saya sedang berada masih di apa nih ya, belum sampai kota, masih ini Bayu Lagon, tempat berenangnya orang tebing tinggi. Ini jalanannya ya kalau sore ya ginilah, jalan ramai lancar lah. Ya di sini gue ditemani dengan dua teman saya guys. Yang depan namanya Sanjay Dut, yang belakang namanya Ogi. Ginilah guys keadaannya jalanan tebing guys. Inilah kota tebing tinggi guys. Ini restoran India guys, yang terkenal di tebing tinggi. Aduh, kita masuk guys. Nah di sini saya sudah berada di pusat kota tebing tinggi guys. Ini dia, ini seputaran pajaknya guys. Nah ini disinilah. Ini lihat nih kondisinya guys, pasarnya sangat memprihatinkan. Aduh, kumuh ya guys pasarnya. Sini kita harus hati-hati. Nah, sini ramai. Aduh, golak teman kita guys. Aduh. Oh ini pasar malam tebing tinggi guys. Oh ini lapangan merdekanya guys, tebing tinggi. Nah, jika kalian pengen tahu, inilah tebing tinggi guys. Di sini ramai guys. Oke. Nih kanan kiri. Oke, kita mau belok ini. Hari ini saya nih ke taman kota guys. Ini jalannya guys. Aduh. Oke, kita sudah sampai di Taman Kota Tebing Tinggi guys.